la plume, écrire son histoire d'une pointe en ivoire, graver les noms dits posés sur la lune, écrire simplement, voilà la spirale, une âme musicale, les archives qui vont s'en déver, et quand une âme qui se dévoile comme un récital, sur les marches du temps, une fusion nouvelle, sans conséquence, mêle son influence, pulsion du voyage, laissez-nous guider, laissez-vous porter, très loin du rivage, sous les vagues à la vie, il coule dans nos veines, l'imaginaire. Où les hommes sont sans cesse messagers du stress, la maison, le mouvement, du messager du soir, des fois un peu l'effet.